Heddiw, un i'n mynd i sôn am adolygu. Mae pawb yn gallu teimlo rwystredigaeth mawr iawn wrth feddwl am adolygu. Ond trwy dilyn y chwe cam syml yma, un i'n gobeithio, bydd eich bywyd chi bach yn haws. Cam 1, reoli amser. Cam 2, dewch o hyd i fan tawel. Cam 3, ailwefru. Cam 4, diffodd. Cam 5 yw adolygu, ailadrodd ac atgyfnerthu. Ac yn olaf cam 6, profi'r dysgu. Felly trwy rando ar y cyngor a dilyn y cam llawiau sydd ar gael, gallwn gwneud y cyfnod adolygu yn amser llai pryderus a fwy llwyddiannus.